le roi de Rome. Un aigle s'est penché sur son nid, en secret. Un aiglon y dormait, caché dans son duvet. Un héros s'est penché sur le berceau d'un homme. Un enfant y pleurait, un roi, le roi de Rome. Il rêvait d'un berceau plus beau 100 fois encore, d'un palais de rubis avec 100 portes d'or, de 1000 et 1000 rois, tous courbés jusqu'à terre, et d'un trône plus haut que celui de son père. L'aiglon a dit à l'aigle, au sommet des coteaux, « Donnez-moi ma pâture et le sang des agneaux. Donnez-moi, dans mon nid, les petits des vipères et la chair des brebis qui paissent les bruyères. » L'enfant dit au héros, « Mon père, donnez-moi des sceptres d'empereur et des manteaux de roi. Quand je serai plus grand, sous un dais qui rayonne, aurai-je comme vous une lourde couronne? Aurai-je comme vous, tout entière d'airain, une épée aussi grande et qui brille en ma main? Et si je fais un pas, les peuples de la terre cacheront-ils aussi leur front dans la poussière? Aurai-je dans la mer, où la vague s'endort, une île toute bleue avec des sables d'or? Et le monde à vos pieds qui pleure et qui soupire, serait-il assez grand pour me faire un empire? Et le héros disait, en se parlant tout bas, « Ouais, mon fils, prenons garde en ces sanglants débats, que tout votre royaume, avec l'or de son île, et sa luisante écume, et son palais d'argile, avant la fin du jour ne tienne dans mon tombeau. » Cependant, il a pris l'enfant dans le berceau, tout pâle d'épouvante. Il a sur son armure déroulé de son fils la blonde chevelure. Puis, l'emportant au loin, aveuglé par les pleurs, dans sa main il froissait la couronne de fleurs, offrant du roi de Rome. Et, le montrant au monde, souriant, il disait à la foule qui gronde, « Gardez bien mon enfant autour de son berceau, comme fait un lion près de son lionceau. Quand je ne serai plus, il aura ma couronne, mon empire et mon glaive et mon dais qui rayonnent. Sire, il est notre roi, nous veillerons sur lui. À votre grand combat retournez aujourd'hui. Comme l'aiglon à l'aigle, il ressemble à son père. Il a son pâle front et sa fauve paupière. Comment nourrirons-nous l'enfant de vos sueurs? Que faut-il lui donner pour apaiser ses pleurs? Les petits des vautours dans les champs homicides et la chair des lions au pied des pyramides. Comment vêtirons-nous cet enfant d'un héros? Du lin de la moisson? Des toisons des troupeaux? Non pas de vos toisons, ni du lin des quenouilles, mais du lin des combats trouvés dans leurs dépouilles. De quoi remplirons-nous sa coupe de rubis? Du vin de notre vigne ou du lait des brebis? Non, du lait des agneaux que la louve épouvante, mais du vin de l'épée en sa vigne sanglante. Sire, comme son père, il régnera sur nous. Tous nos jours sont à nous. Nous les lui donnons tous. Avec ses bois, ses monts et ses champs de vaillance, et ces astres changeants que l'on appelle France. Mais l'enfant a pleuré sur le cou du héros, quand les sabres en ont jeté leur fourreau, et la foule, s'ouvrant au loin sur son passage, grondait comme une mer qui ronge son rivage.